So, meine Freunde, mein Name ist Jason, ich lebe hier in Kolumbien. Willkommen auf meinem Kanal. Heute gehen wir in eine Schule in Kolumbien und wir werden uns fragen, wie funktioniert das Schulsystem, was brauchst du, um die Schule zu eröffnen. Hier ist ein bisschen Verkehr, darum ist es ein bisschen laut und alle möglichen Fragen werden wir die Direktoren stellen. Also, wenn euch sowas interessiert, wir sehen uns nach dem Intro. So, meine Freunde, das ist Juan Pablo. Juan Pablo, ¿está bien? Sí, ¿O solo Juan o solo Pablo? Juan Pablo. Juan Pablo, also Juan Pablo und er arbeitet hier als Lehrer. Tú hiciste el estudio, no hiciste el auxiliar, sino la maestría completa, ¿no? Sí, soy licenciado. ¿Y cuánto tiempo ya terminaste? Yo soy graduado en el año 2020, llevo 5 años de Also, experiencia. Er arbeitet seit 5 Jahren als Lehrer und ihr müsst überlegen, in Kolumbien habt ihr 2 Arten, um Lehrer zu werden. Aber nicht ganz Lehrer. Ihr habt das Lehramt, das normale Lehramt, wie wir es kennen, was er gemacht hat, das komplette Lehramt. Er kann auch alleine Unterricht geben. Aber es gibt auch den Aushilfslehrer, der eine Tätigkeiten macht. Entweder Aushilfsstunden oder kleinere Tätigkeiten macht. Das ist der Aushilfslehrer. Aber er hat das komplette Lehramt gemacht. Semipública. Semipública. Apoyo del Estado, pero también un aporte privado. Genau, das ist die Polytechnico, wo er sein Studium gemacht hat. Das war so eine halbprivate halbprivate Universität. Das heißt, der Staat hat unterstützt, aber du musst auch selber zahlen. ¿Y por qué te metiste la idea de estudiar eso? Bueno, toda la vida pues me ha gustado enseñar, porque jugué fútbol toda la vida y en la escuela o el club donde jugaba hacíamos una labor social con los niños más pequeños. Claro. Entonces los niños grandes le enseñamos a los niños pequeños y ahí llegó pues como el interés de querer ser profesor. Ich habe ihn gerade gefragt, warum er das Studium überhaupt gemacht hat. Dann hat er gesagt, er hat schon immer viel guten Kontakt zu Kindern gehabt. Auch früher in seiner Jugend hat er viel Fußball gespielt und dann gab es so einen Austausch mit jüngeren Schülern. Und da hat er halt gemerkt, es macht ihm Spaß, den Kindern was beizubringen und den Kindern immer was zu erziehen und positive Nachricht zu machen. ¿Qué dices que es como lo más complicado de profe? Lo más difícil de ser profe a veces es querer cumplir con todos los objetivos, pero teniendo en cuenta que cada niño es un universo único. Sí, claro. Y que hay que llegarle a cada niño a su manera. Así queramos dar una temática general, todos los niños aprenden diferentes y entender a cada niño puede ser lo más difícil. Ich habe ihn gerade gefragt, was so das Komplizierteste ist hier so als Lehrer. Und er hat gesagt, das Problem ist halt, du willst halt perfekt sein, du willst halt wirklich alles geben, aber du darfst nicht vergessen, dass jedes Kind ein eigenes Universum ist. Das heißt, jedes Kind hat eine eigene Art zu lernen und auch zu verstehen. Und du musst halt probieren, dass du dich so anpasst, dass du dem Kind es auch so beibringst. Also ich habe ihn gerade gefragt, da sie ja eher herzlich hier sind und hier wird auch jedes Kind, was in die Schule reinkommt, wird halt umarmt, was sie in Deutschland wohl nie hätten. Und da habe ich halt gefragt, das ist halt so das Besondere hier. Ja, man probiert halt wirklich mehr so als Person auf die Kinder einzuwirken und nicht so von oben nach unten wie Lehrer und Schüler, das heißt nur mit spielerischen Sachen und mehr mit Liebe. Y la otra pregunta, ¿qué es más complicado, los niños o los padres? Esa pregunta es muy buena. Ich habe ihn gerade gefragt, was ist komplizierter, die Kinder oder die Lehrer? Es 50-50 porque los niños como tal son niños y tienen comportamientos muy diferentes a lo de los adultos, pero a veces los mismos adultos son los que no comprenden que sus hijos siguen siendo niños y por más alineados que los quieran llevar, el niño tiene un montón de cosas en la cabeza que en su inocencia no comprende, entonces es 50-50. Trabajar con los niños acá es difícil, pero también trabajar desde la distancia con los padres también es complejo. Bueno, normalmente los niños aprenden más rápido. Los niños hacen más caso, es verdad, hacen más caso los niños. Ja, aber er hat gerade erklärt, es ist halt immer kompliziert, es kommt halt auf den Elternteil an. Viele Eltern wollen auch so eine extreme Disziplin fürs Kind machen, du musst das und das und das und das machen, aber lassen das Kind nicht Kind sein. Und dann gibt es halt immer wieder Diskussionen und die Sache kann kompliziert werden. Ich habe halt gerade ihm noch gesagt, der große Unterschied ist halt, die Kinder lernen schneller als die Eltern. Es kommt halt auf die Eltern immer an, das ist immer das große Problem. Y de última pregunta, ¿qué quieres que puede mejorar en las escuelas, las públicas y también en las privadas? ¿Cómo es que querías tú que en todo el sector, un deseo, mejor dicho? Listo, en todo el sector educativo, ni privado ni pública, toda la parte de la educación, siento que podemos mejorar mucho más. Primero, disminuyendo la cantidad de estudiantes, o sea, creando más colegios, hay que crear más instituciones. Y segundo, capacitando más a los docentes para que sientan la profesión. No es solamente venir a cobrar un sueldo, a cobrar una nómina, sino es venir porque les apasiona, porque les gusta
y desde que lo hagan con amor, ya el conocimiento va a fluir mucho mejor. Claramente. Also ich habe halt gerade gefragt, was er sich so wünschen würde, was verbessert werden könnte. Und er hat gesagt, dass viele Lehrer auch nicht nur kommen wegen dem Geld, sondern dass er wirklich aus Herzen das macht und wirklich auch Energie reinsteckt und Liebe in die Details. Und dass man halt weniger Schüler hat, so etwa wie hier, wenn noch weniger natürlich besser. Das heißt, mehr Schulen. Lastimosamente el sector educativo en Colombia, pues como gran parte de los otros sectores, está muy abandonado. Necesitamos más apoyo del gobierno porque no solamente es que le retrasen los pagos, es que hay profesores que no los envían a las escuelas, que hay falta el escuelas, equipo y todas las cosas también para... faltan los insumos, falta la parte tecnológica, Claro. la distancia está muy lejana del casco urbano a la ruralidad. O sea, hay muchas situaciones, pero eso se mejora primero con inversión y segundo creando más colegios. Al Eso es crear más- más colegios hay más profesores. Y no una playa en Medellín. Y no una playa en Medellín. Necesitamos 20 colegios en vez de una Die playa. ponen en una Medellín, Playa. un mar. Total. Also, ich habe mich gerade gefragt, was er so denkt, wie er die Unterstützung vom Staat sieht. Und es ist leider, wie wir es überall haben, auch in Deutschland und in anderen Ländern, es fehlt halt Unterstützung. Es fehlt halt zwar im öffentlichen Bereich, wie ich es auch mit anderen Lehrern mal besprochen habe. Meistens sehr oft werden die Leute auch 2-3 Monate nicht bezahlt. Das heißt, es fehlt einfach Geld. Aber es fehlt auch Unterstützung vom Staat, mehr Schulen, auch dass sie mehr Equipment haben, zum Beispiel Computer und andere Sachen, die man braucht. Und da habe ich einen Witz reingemacht und keinen Strand in Medellin, weil jetzt der neue Bürgermeister, statt Schulen oder Universitäten zu bauen, hat jetzt ein Mega-Projekt, was wir hier sehen, angefangen zu bauen. Und das ist so ein riesengroßer synthetischer Strand und Meer für Medellin, was halt total unnötig ist. Also seht ihr, Medellin ist im Zentrum, da gibt es keinen Strand, man muss halt 5 Stunden mit dem Auto fahren, was auch nicht viel ist. Aber naja. Te agradezco, amigo. Muchas gracias a ustedes. Muchísimas gracias. Also, hier haben wir die Lehrerin Jenny. Jetzt werden wir die Jenny ein bisschen fragen, was sie so in der Schule macht, wie es ihr gefällt und so weiter. Pues, Jenny, primero, tú hiciste no el auxiliar, sino el completo, mejor dicho. Sí, la licenciatura en educación infantil. Genau, sie hat das Lehramt komplett studiert. Wie schon gesagt, es gibt Aushilfe und den normalen Lehramt, wie wir es kennen, und sie Lehramt studiert. ¿Y cuántos años ya terminaste? ¿Cuándo terminaste tu Hace 4 años. Seit 4 Jahren ist sie fertig. ¿Siempre trabajaste en el colegio acá o también en otro? Sí, cuando entré pues ya con la carrera terminada, entré acá al colegio y antes hice pues como prácticas en otro colegio. Sí, pero normalmente siempre era... Sí, siempre acá. Also sie hat schon immer hier gearbeitet, von Anfang an schon. Natürlich hat sie verschiedene Praktikas gehabt, in anderen Schulen gehabt, aber sie hat principal hier gelernt. ¿Y qué te gusta? Porque sabemos que hay el público y hay el privado. Aquí es privado. ¿Tú ves cuál diferencia ves del público y el privado? Bueno, digamos que el sector privado beneficia mucho pues como en el tema de que es como más personalizado y se puede acompañar mejor a los niños. Y en el sector público digamos que es más amplio, pero la oferta laboral siempre va a ser mucho mejor porque en el sector público usted tiene trabajo para toda la vida. Claro. Entonces usted siempre va a estar con un trabajo estable. En cambio en el privado pues no. Y adicional a eso el pago, pues los ingresos. En el sector público todos pagan de acuerdo a un escalafón y tienen que pagar de acuerdo a eso. En cambio en el sector privado es de acuerdo pues como a la oferta que haga el colegio. Vea Juanma, yo les dije. So, wir haben kurz einen kleinen Schnitt gemacht, weil die ganzen Kinder gerade hergerannt sind. Also, wir wissen ja, es gibt den öffentlichen und die privaten Schulen hier. Das hier, wie schon gesagt, ist privat. Und ich habe sie gerade gefragt, wie sie den Unterschied führt. Und das ist genau wie der andere Lehrer schon gesagt hat. Du kannst im Privaten halt besser auf die Kinder eingehen, weil es weniger Kinder sind. Im Öffentlichen sind halt mehr Kinder und du kannst weniger auf die Kinder eingehen. Du hast halt den Unterschied in der öffentlichen Schule, dass du halt eine feste Bezahlung hast. Wenn du bezahlt wirst oder es später kommt, ist natürlich ein anderes Problem. Aber du hast eine feste Bezahlung. In der privaten ist es wieder so ein Hin und Her, wo es ein bisschen komplizierter sein kann. Darum hat alles Vor- und Nachteile. ¿Y por qué decidiste hacer ese estudio? La maestría de... Porque en realidad escogí esta carrera porque desde que era chiquita en preescolar tuve una profe que fue un amor. Pues o sea, en realidad fue una inspiración. Entonces la forma en como ver que ella trataba y enseñaba a los niños me movió mucho y siempre cuando era pues chiquita jugaba como al profe y todo eso y tomé la decisión de estudiar y de ser docente. Also sie hatte selber in der Grundschule eine sehr tolle Lehrerin gehabt, die sie sehr gemocht hat. Und das war so ein Beispiel für sie gewesen.
warum sie dieses Studium machen will und warum sie es gemacht hat. Hier müssen wir auch aufpassen, was wir sagen, weil das die Lehrerin von meiner Tochter ist, weil sonst gibt es eine schlechte Note. Yo solo dije que tenemos que tener cuidado que decimos porque eres la maestra de mi hija, si no hay censura mala. Si digo, si pregunto bobadas. Claro. ¿Y qué ves que es lo más complicado con los niños? Los papás. ¿Los papás? Das wie schon gesagt. En realidad sí, porque los niños... Aprenden más rápido. No, no es que aprendan más rápido, sino que los niños son lo que son. Ellos muestran la esencia de lo que son Y los realmente. puedes enseñar algo. Entonces como que uno aprende a conocerlos y de acuerdo a la esencia de cada uno de ellos, uno les enseña para que puedan como aprender. Y muchas veces pues como lo más difícil sí son los papás, porque digamos que hay papás que a veces son un poco complicados. Como los dos aquí. Ah, sí. Uf. Más la mamá, claramente. Sí, obvio. Ist muy cansón. So, ich habe gerade gefragt, was so das Komplizierteste ist. Und hat sie halt gesagt, auch ja meistens die Väter. Also, sind die Kinder wieder aufgetaucht und haben wir kurz einen Schnitt gemacht. Ich habe gerade gefragt, was so das Komplizierteste ist. Und hat sie halt gesagt, ja, meistens die Eltern. Das kommt natürlich auf die Eltern an. Es gibt Eltern, die sind locker drauf und einige sind halt kompliziert drauf. Da habe ich natürlich den Witz gemacht, genau wie ich und meine Frau, weil die hinter der Kamera ist. Besonders die Frau ist mehr kompliziert als der Mann. Aber das war so der Scherz gewesen. Y como de última pregunta, ¿qué quieres que mejore el sistema escolar aquí en Colombia? Como un deseo, ¿qué piensas? No, muchas Más cosas. sueldo. Bueno, en realidad yo siento que los profes son el pilar de los niños. O sea, los niños se forman y son el ejemplo y lo que los profes le enseñan. Lastimosamente, hoy en día la educación para muchas personas y muchas familias no es tan importante y no le dan el valor que necesitan. Entonces, los futuros médicos, doctores, se ven y también, sí, se ven como reflejados en lo que los profes cultiven en ellos. Entonces, que siento que necesita la educación en Colombia, vocación, mucha, porque muchas veces las personas enseñan por enseñar. Hay más colegios, más universidades. Sí, y aparte de eso, actualizarnos, porque pues la educación hoy en día es muy diferente a la educación que anteriormente se veía. Entonces tenemos como que actualizarnos y enfocarnos en la sociedad y en la cultura y en los siglos que estamos pues como trabajando en estos momentos y aprender a conocer a los niños, que es lo más importante. Also ich habe gefragt, was sie so als Wunsch hat, so vom Staat, die Unterstützung. Sie hat jetzt fehlt halt viel Unterstützung. Besonders, dass, man könnte sagen, Lehrer Säulen der Gesellschaft sind. Aber es fehlt halt viel mehr an Unterstützung, die müssten viel mehr gefördert werden, die Schulen müssten mehr gefördert werden. Weil die Kinder, die gerade jetzt in der Schule sind, können dann irgendwann Ärzte werden. Alles Mögliche. Ich habe auch Influencer gesagt, das ist sehr, sehr wichtig. Aber das halt so Grundpfeiler der Gesellschaft sind. Und das ist halt sehr, sehr wichtig und mehr Unterstützung braucht. Besonders, wenn man auch viele Sachen beibringt, die älter sind und man mehr Sachen beibringen sollte, die aktueller sind. Das ist halt so das Wichtigste. ¿Quieres decir algo más? No. ¿Ah? Sígalo. Folgt ihr auf ihrem Kanal. Obwohl die Schule sehr klein ist, haben die trotzdem eine eigene Küche. Gucken wir uns mal an. Da wird auch immer frisch gekocht, also es ist kein Fertigessen, wie wir es aus anderen Ecken kennen, jetzt USA oder woanders, dass alles fertig geliefert wird, weil es gibt viele öffentliche Schulen, da ist es so hier in Kolumbien und Südamerika. Hier wird aber noch frisch gekocht. Und schauen wir uns mal an. Da ist der Hefe. Wie gesagt, es ist alles sehr spartanisch eingerichtet. Es ist keine sehr große Schule. Aber es wird immer Essen und Frühstück gibt es immer für alle Kinder. Kostet natürlich was, aber es wird immer alles frisch gekocht. Von allen Gerüchten, wie gesagt, gibt nicht viel zu sagen. Es ist ziemlich klein, aber sie haben trotzdem eine Köchin, die immer das Essen frisch zubereitet. Reis, Fleisch, Kartoffeln, alles wird frisch zugerichtet hier. Und hier der Mini-Herd. Also, wie gesagt, gibt nicht viel zu zeigen, ist eine ganz kleine Küche, aber trotzdem, damit die Kinder die Möglichkeit haben, frisches Essen zu essen. So, jetzt haben wir noch eine Koordinatorin, die das alles koordiniert.
Preséntate con nombre si quieres. Hola, ¿cómo están? Mucho gusto. Mi nombre es Diana Laverde, docente del Colegio Monte Alegre. Genau, sie ist die Diana heißt sie und sie ist die Koordinatorin, aber auch Lehrerin. Pues tú también trabajas como de profe y coordinadora, las dos cosas. Sí. De coordinadora, ¿qué tienes que hacer? Es como Bueno, el trabajo. como coordinadora oriento algunos procesos administrativos frente a las situaciones de docentes, problemas de convivencia o dificultades que se detectan en el entorno escolar y asesorías, acompañamientos, zonas de escucha desde los padres de familia que deseen integrarse con alguna sugerencia, alguna novedad de la institución. Also wie gesagt, die muss das alles koordinieren. Einmal den Lehrerplan, aber auch wenn es dann irgendwelche Versammlungen gibt, was wird gesagt, wie wird es gemacht, die ganze Veranstaltung muss geplant werden. Also wirklich, dass es strukturiert gemacht wird. Das ist auf jeden Fall ein wichtiger Teil hier in der Schule. ¿Y cuál clase es das? ¿Cuál materias? Soy docente de geometría, apoyo pedagógico. Genau, pädagogisch hat sie studiert, also es gibt auch klassenpädagogische und Geometrie hier in der Schule. ¿Y qué te gusta del trabajo acá? Con el trabajo con Bueno, los niños. del trabajo con los niños, desde la parte de apoyo pedagógico, me gusta mucho la interacción desde la inclusión y el aprendizaje diverso con ellos. Ihr macht halt Spaß, dass sie halt wirklich anfängt mit den Kindern, aber auch die Entwicklung und wie sie es lernen, das findet sie halt sehr, sehr interessant. ¿Y siempre trabajas en el colegio acá o anterior también trabajas en otro? Bueno, yo trabajaba desde la Secretaría de Educación, tuve experiencia pues en ese espacio, luego en primera infancia y luego me enfoqué en lo que es básica primaria. Genau, und erstmal war es halt nur die Jüngeren in anderen Schulen zu unterrichten, die Vorschule, aber danach auch Grundschule, wie wir es hier sehen. ¿Y siempre trabajaste en privada o también en escuela pública? He trabajado en privada y pública. Und sie hat beides gearbeitet, also einmal in öffentlichen Schulen, aber auch in privaten. ¿Y qué es como una gran diferencia entre los dos sistemas, el público y el privado? Sí, obviamente el público pues obviamente se enfoca más como en esa parte de procesos cognitivos y todo lo que tenga que el saber, y en ese privado que pues nos enfocamos más desde el ser. An los niños wurde die Para Zeit, los ja, niños. Also wie gesagt, wie schon die anderen Lehrer gesagt haben, du hast halt den öffentlichen Sektor und der öffentliche Sektor ist halt wirklich, es läuft dann wie so eine Fabrik ab, das und das muss beigebracht werden und so wird es dann durchgelaufen. Aber im Privaten, wie wir es hier sehen, ist es halt wirklich, was macht dem Kind Spaß, man kann mehr aufs Kind eingehen und solche Sachen. Also interessant. ¿Y qué dices como lo más complicado? O mejor dicho, más complicado, los niños o los padres? Bueno, eso es pues muy relativo, pero es más difícil los padres. Das ist also wie gesagt auch die gleiche Frage wieder, sind die Schüler komplizierter oder die Eltern? Das ist das auch, es ist meistens schwieriger mit den Eltern als mit den Schülern. Y tú hiciste la maestría completa, que son también 5 años creo. Sí, he hecho pues fuera de eso diplomados en neuro, psicopedagogía y orientación escolar. Genau, sie hat dann auch so extra Studiengänge wie Orientierung und andere Sachen gemacht. ¿Y el estudio era complicado para ti? En el momento de estudiar como Bueno, las tal, dos cosas, la maestría, teoría y la... bueno, en la universidad práctica. como tal no se ve muchas cosas desde lo práctico. Ya cuando uno va a lo práctico es donde ve todo ese entorno neurodiverso que tenemos en ¿Y qué era más complicado, lo práctico o la teoría? no, lo práctico siempre. Also sie sagt genau andersrum, also wie gesagt, du machst halt die Theorie und Praxis in der Uni. ¿Y cómo lo hacen? ¿Hacen 5 días son práctica y después, o tienes un cambio? ¿Tienes una semana teoría en la universidad y vas una semana práctica? ¿Cómo funciona el sistema en la universidad? Fue semestre. Sí, semestre. O sea, Sí. lo que fue el tercero, cuarto y quinto se hicieron como paralelamente entre estudios, algunos académicos y práctica. Y los primeros 2 son los teoría primero. Los dos son solo teoría. Genau, die ersten 2 Semester sind meistens immer nur Theorie und ab dem 3., 4., 5. hast du also eine Kombination zwischen Theorie und Praxis, immer so eine kleine Mischung. Y de última pregunta, ¿tú qué crees que se puede mejorar con apoyo del gobierno o otras cosas en el sistema escolar aquí en Colombia? Bueno, creería que fortalecer lo que es el aprendizaje y la enseñanza desde la parte inclusiva para todas las instituciones, fortalecimiento educativo para los docentes. Das ist allgemein, dass das allgemein gefördert wird, auch vom Staat, und dass es halt verbessert wird, also wie auch mehr auf die Kinder eingegangen wird und das ganze Zeug. Perfecto. Gracias. Gracias. Ne? Was wir hier haben, ist der Schulhund.
Was gibt's zu sagen? Was sagst du über die Schule? Na? Ja. Hat keine Lust auf ein Interview. So, jetzt haben wir hier eine, die die Aushilfe gemacht hat. Und jetzt werden wir sie ein bisschen fragen. Nombre era Marcella. Marcella, Marcela, dipende como se dice en italiano o en español. Und ¿cuántos años ya estás aquí en el colegio? 4. Sie ist schon 4 Jahre hier, sie ist ein bisschen nervös, darum wird sie auch wahrscheinlich sehr viel lachen. Sie hat mich schon vorgewarnt. ¿Y en cuál colegio estabas más? ¿Siempre acá, siempre privado o también estabas en públicos? No, siempre en privado. Siempre en privado. Con este es el tercer colegio en el que he estado. En otro estuve 5 años, en otro estuve como medio año, el jardín se acabó, se terminó y acá ya llevo. Die erste Schule, wo sie war 5 Jahre. Dann ein halbes Jahr in einer anderen Schule und jetzt nochmal 3 Jahre hier. Also insgesamt nochmal 9 Jahre. Pues, ¿qué es el trabajo? Du dices el técnico. Sí. El técnico. Also, sie hat die Aushilfe, die technische Ausbildung gemacht, wie man es auch gerne nennt. ¿Qué se hace? ¿Qué es el trabajo de un técnico aquí de primera infancia? Sino que el técnico es el auxiliar de la profe. Claro. Pero yo nunca he sido auxiliar, yo siempre he sido docente. Pero desde también el con la comienzo de mis experiencia prácticas. también que tienes ya con 9 años es Mucho. ya puedes ser sola, ¿no? Sí, no, es que yo de verdad mis prácticas fue como docente inmediatamente. Genau, also normalerweise die Aushilfe ist, könnte man sagen, so die Aushilfe des Lehrers. Kleinere Aufgaben, wenn es dann so ein Spiel gibt, was basteln ist, weil dann kann sie die Aushilfe schicken. Sie, aber weil sie schon so eine sehr lange Erfahrung hat, von 9 Jahren, arbeitet meistens schon voll. Y tú trabajas con los chiquititos. Con los más pequeñitos. Con los más pequeños. Y también tengo experiencia en sala cuna, con niños de 4 meses en adelante. Adelante, ¿sí? Y ahí, aquí se hace el preescolar. Acá tengo de 1 año a 3. Genau, sie arbeitet jetzt hier mit den Vorschülern, könnte man sagen, oder mit den ganz Kleinen, von 1 bis 3 Jahren. Das sind die ganz kleinen Babys fast. Aber auch mit Jüngeren hat sie schon gearbeitet. Das heißt 4 Monate nach oben und meistens wie wir es bei uns auch kennen. Und für die Eltern, die ein bisschen lange arbeiten. ¿Qué es como lo más complicado para ti del trabajo? Cambiar los pañales. No, créame que no es lo más fácil. Créame que para mí es lo más fácil. El enseñarles, el compartir, o sea, una convivencia dentro de un salón. Sí, sí, que porque comparten está libros. en la etapa de egocentrismo. Sí, Entonces, claro. eso es lo más complicado. Also ich habe gerade gefragt, was das Schwierigste ist, ob es das Windelwechsel ist. Hat sie gesagt, nein, das ist das Einfachste, das ist simpler. Es ist halt momentan schwer, dass sie halt lernt, zusammenzuarbeiten. Also sie kommen halt von zu Hause, auch Einzelkinder, und dass sie halt wirklich lernen, wirklich zusammenzuarbeiten und dass es auch Spaß macht. ¿Y qué es más complicado, los niños o los padres? Los padres. Los padres. Siempre. Ja, aber das gleiche Beispiel wieder. Was ist komplizierter, die Eltern oder die Schüler? Das sind halt meistens immer die Eltern, wenn die dann meistens Sturköpfe sind. Und dann ist es immer komplizierter. ¿Y por qué decidiste hacer ese estudio de auxiliar o de técnico? ¿Por qué quieres hacer eso? Porque en realidad es algo que nace, es un instinto que nace, solo que esto es más vocacional que como tal de estudio, porque es muy difícil, es más diferente la práctica a lo teórico. Claro, claro. Mucho. Sie erklärt gerade, es ist halt schon immer ihr Wunsch gewesen, hat sich immer Spaß gemacht und ihr merkt, es ist halt immer sehr wichtig, auch das Praktische zu lernen, aber auch das Direkte, also wirklich in Kontakt mit den Kindern und nicht nur die Schule. Es ist halt, el auxiliar, ¿cuándo se demora? ¿Cuánto tiempo? ¿Son 2 años? ¿1 año y medio? La auxiliar como tal, en horas que debe hacer de práctica son como 900. ¿Y todo el tiempo el estudio, el técnico, cuándo se demora? 2 años. 2 años. Also die Ausbildung geht 2 Jahre als Aushilfslehrer und du musst 900 Stunden Praxis haben, damit du das auch machen kannst. Y te pregunta como un deseo, ¿qué quieres que mejore en el sistema escolar de Colombia? ¿Qué es como que se puede mejorar? En realidad, Todo. en el apoyo. No, sí, son muchas cosas, pero en realidad como tal, o sea, el apoyo psicosocial es más que necesario en todos los colegios claro. como tal, porque pues, mire cómo venimos con esta juventud que ya no se les puede decir nada, ya todo lo que usted les dice, todo es complicado. o sea, de Tienes verdad, que que hablar con los mucho padres. psicosocial, o sea, mucho, porque en realidad mire que ya los niños vienen con muchos trastornos como tal, entonces como ese apoyo, necesitan mucho, o sea, psicología, pues como mucho Claro. capacitaciones tanto a los profes como a los padres de cómo apoyar a esos niños, Claro. es como eso, a mí me parece que eso es lo primordial. Sie sagt, also Unterstützung vom Staat habe ich wieder gefragt, wie immer. Und sie hat halt gesagt, eigentlich brauchen wir Unterstützung auf allen Seiten. Besonders der psychologische, weil viele Kinder kommen auch belastet von den Eltern. Und auch dieses psychologische, dass man das wirklich behandelt, aber auch für die Lehrer.
wenn die schwere Kinder haben oder kompliziert ist, dass wirklich diese psychologische Betreuung auch dahinter ist. ¿Qué decir algo más? No, pues, ¿Y qué te gusta aquí de la escuela? todo el entorno. Me encanta. La montaña, yo cojo lombrices, me encanta ensuciarme. Sí. Entonces, a mí, el entorno así natural. Also me was ihr encanta. Sie hier gefällt, ihr dürft nicht vergessen, dass viele Gefängnisse, Gefängnisse, sag schon Gottes Willen, wir dürfen nicht vergessen dürfen, dass viele Schulen wie Gefängnisse aussehen, zum Beispiel, was wir hier in Cali gesehen haben. Das war alles Beton. Hier, die Schule, wie wir es hier sehen, ist sehr viel grün. Und die können auch rausspielen, die spielen auf der Wiese, machen sich dreckig und das ist, was ihr gefällt. Dass du wirklich auch Kontakt zur Natur hast und nicht nur du bist im Salon, alles ist Beton, eingezäunt, von rein, raus und das war's. Muchísimas gracias. Sin reírse. Dice ohne Lachen. Gracias. Como paniquea, pero ya. Gracias. Enfermería, so die kleine Krankenstation, falls das Kind sich verletzt oder irgendwas passiert, geht es hier und da ist Erste Hilfe und alles Mögliche. Das Kind ist mal verarztet und dann schaut man, was weiter gemacht wird. Also, gibt es ja auch. Mi nombre es Angie Paola Recuero Nubo. Genau, Angie Paola ist ihr Name. Und sie ist gerade erst neu. ¿Tú cuándo empezaste acá en el colegio? El 17 de septiembre. Genau, 17. September, das heißt, erst ein paar Tage ist sie hier. Y tú estás siendo el técnico. Sí, estoy haciendo las prácticas. Ja, y empezaste con las prácticas. Sí, ¿Y cómo te va con las prácticas? Bien, pues no pensé que era algo así como tan complejo, pero pues bien, es sencillo. El trabajo no me parece así como decían las demás personas, que era agotador. No es agotador, hay mucho, pues mucho apoyo por parte de las compañeras. No, o sea, el trabajo no le queda a una sola, sino entre todas. Como que estamos ahí como apoyándonos entre Genau, nosotras. sie hat gerade erst angefangen, es macht ihr Spaß. Einige Sachen sind ein bisschen kompliziert, aber sie finden es halt gut, der Zusammenhalt hier in der Schule, dass die Lehrerin die anderen Lehrer unterstützen, auch besonders sie. Weil wie gesagt, sie hat erst angefangen, sie ist gerade ein paar Tage dabei, aber sie schlägt sich gut, sagt sie. ¿Y por qué decidiste hacer el técnico o trabajar con niños? ¿Qué era la intención y la idea de eso? La intención que yo tenía, pues primeramente, o sea, yo siempre desde muy pequeña me ha gustado los niños. Yo no me veía como maestra, sino que yo pues como yo empecé a criar un niño desde que tenía 8 meses, entonces a mí como que me empezó a gustar y a llamarme la atención esa parte de la vocación y por eso. Sie hat halt angefangen sehr jung, hat sich schon immer dafür interessiert und sie hat auch damals auf ein 8 Monate altes Kind, also Baby besser gesagt, aufgepasst und es hat ihr sehr, sehr Spaß gemacht. Aber anfangs war es nie die Idee gewesen, so ein Studium oder Ausbildung zu machen, aber nach und nach hat sie gefallen und jetzt hat sie damit angefangen. ¿Y cómo te va? ¿Qué es más complicado, la escuela, las teorías o las prácticas? No, siento que es más complicado las teorías. Pues las ¿Las prácticas no, porque o sea, es lo mismo que sé en las teorías, sino que por ejemplo como yo estudio los sábados, entonces como que todo es muy complejo, va muy rápido, le empapan mucha información, en cambio acá uno despacio va aprendiendo y va como, ves, como teniendo en cuenta las tácticas, pues las, ¿cómo se diría eso? Ay, no sé. Pues sí, como las técnicas que tienen ellos o las herramientas, entonces uno es con despacio, que comprenda. Also ich habe ihr gerade gefragt, ob sie die Theorie mehr mag oder die Praxis, aber sie findet, was sie schwerer findet, und sie findet die Theorie schwerer als die Praxis, weil es nicht so ein starker Druck ist. Es ist eher ein bisschen ruhiger und es ist ein bisschen lockerer und es ist nicht so aufgezwungen, könnte man sagen. Und ihr macht es auf jeden Fall Spaß, sagt sie. ¿Y cómo funciona el sistema? ¿Cuántas veces, como dijiste, la teoría la tienes los sábados? Los sábados de ¿Y 7 de cuántos la días? mañana de la tarde. Todo el día. Also die Theorie ist dann meistens immer samstags, den ganzen Tag, 8 Horas, 9 Horas, 10 Horas? Son 8 horas. 8 Horas. Also 8 Stunden, Samstag ist die Theorie y las prácticas, ¿cuándo son? Son 600 horas, pero en la diariamente, semana, sí. en la semana son 35. Pero Diariamente son 7. 7 Horas al 7 día. horas Du al trabajas de lunes a viernes. viernes. Genau, das sind dann immer 7 Stunden am Tag, die sie die Praxis machen muss. Und es wäre dann von Montag bis Freitag. ¿Y cómo te va? ¿Quieres terminar o quieres seguir o qué piensas? No, el pensado mío es continuar, pero ya sería con la licenciatura en pedagogía infantil.
Sí, claro. ¿Y tú quieres solo hacer el auxiliar o quieres seguir también die Maestría? No, yo quiero hacer la Maestría. maestría. La Maestría. Also will erstmal die Aushilfe machen und dann will sie auch noch das Lehramt studieren. Das ist alles komplett hat. ¿Y qué ves el trabajo como más complicado para ti? Ay, más complicado para mí. El tema, del baño. ¿El baño? El baño, porque es que a pesar de que somos dos, a veces es muy complejo porque uno está como que una quiere ir al baño, entonces uno va con uno al baño, entonces los otros, o luego quiere ir el otro, nunca como quedan de acuerdo, o uno está haciendo una actividad, uno quiere ir al baño, otros están comiendo, es como estar ahí al mismo tiempo. ¿Y cambiar los pañales también? No, los pañales no me da. Más o menos. No. Sie sagt, das ist kompliziert ist meistens, als immer ein Kind dahin rennt, eins will aufs Klo, das andere will aber das machen, dann das, was aufs Klo geht, hat eine Idee, will was anderes machen, ist halt ein großes Hin und Her. Also auf jeden Fall auch mal den Eindruck, dass ihr seht, was halt die Aushilfe macht und was die richtigen Lehrer machen. Listo? So, ganz wichtig aus, wie ihr seht, der Scholar-Schulbus von Montalegre. Also die haben auch 2 Schulbusse oder Minibus, könnte man sagen. Ist ja kein richtiger Schulbus hier, aber das auch gehört dann, das kannst du extra zahlen, natürlich als Service, aber das bringt das Kind dann von Tür zu Tür, was auch nicht jede Schule hat. So, und jetzt sprechen wir erstmal mit der Rektorin hier in der Schule. Ich stelle sie erstmal vor. Pues, preséntate. Cordial saludo, mi nombre es Adriana Varela, soy la directora del Colegio Campestre Montealegre, el cual está ubicado en el municipio de Caldas. Genau. Also das ist natürlich, die Schule heißt Montalegre und sie ist die Adriana, Direktorin hier und wir sind hier im Städtchen Caldas. Pues la primera pregunta es, ¿cuánto tiempo ya trabajas de profesor? Después del estudio, ¿cuánto tiempo ya estás trabajando? Muy bien. Me formé como licenciada en Pedagogía Infantil de la Universidad de Antioquia, que queda ubicada aquí mismo en Antioquia. Y a partir del 9º semestre más o menos, ya empecé con la labor, ¿cierto? Entre las prácticas y la labor, el aprendizaje, desde muchos campos, ¿cierto? Desde lo público, desde lo privado, teniendo experiencias quizás más cortas, pero que enriquecen el quehacer. Also sie hat angefangen in der Universität von Medellin. Da hat sie ihr Studium gemacht, Theorie und Praxis, die wir schon gesehen haben. Und dann hat sie in verschiedenen Schulen gearbeitet. ¿En cuántas escuelas ya trabajaste? Bueno, estuve en la parte pública, en la educación pública, en programas públicos de la Alcaldía de Medellín, ofreciendo pues el acompañamiento pedagógico en diferentes áreas, ¿cierto? Este programa atiende sobre todo población que impactan las comunas de Medellín desde diferentes enfoques. Ahí estuve por muchos años y hace 5 años estoy instaurada en este colegio y entonces desde acá puedo ver como esa diferencia entre los programas públicos y ya la parte académica que tiene que ver con los colegios privados como tal. Also sie hat angefangen in Medellin, also sie hatte auch ein spezielles Programm, das war so eine pädagogische Begleitung, dass die Kinder, dass sie dann von Kommune zu Kommune gehen. Medellin hat 16 Kommunen insgesamt. Und man hat wirklich probiert, die Kinder zur Unterstützung und ihnen zu helfen und das andere. ¿Y qué ves como diferencia de las públicas y de las privadas, de las escuelas? ¿Cómo la diferencia que ves tú? Bueno, normalmente todo parte de las expectativas en educación de la familia, ¿cierto? Pero también tiene mucha importancia lo que tiene que ver con, digamos, la capacidad económica, ¿cierto? Hay familias de la educación pública muy comprometidas, muy entregadas y acompañan en sus procesos educativos a sus hijos. Y en la privada, pues las familias quieren una educación más semipersonalizada, ¿cierto? Con una calidad más alta, porque si bien de todas maneras la pública está regida por unos lineamientos, entonces de alguna manera la educación privada lo que buscamos es subir un poco los estándares para Claro. chicos. Y me imagino que en la pública también son más niños en una clase, ¿no? También en la educación pública, entonces como es el Estado quien tiene que garantizar la educación de los niños y niñas, deben recibir también por su ubicación geográfica, o sea, más cercana a su casa. Genau. Und sie erklärt gerade, natürlich ist die private Schule, da erwarten die Leute auch eine persönliche Betreuung, auch für die Kinder, bezahlt ja immerhin. Das Problem mit den Öffentlichen, das heißt nicht, dass sie schlecht sind, es gibt Öffentliche, die gut sind, es gibt Öffentliche, die nicht so gut sind.
Und es kommt auch auf die Eltern an, wie weit sie die Kinder fördern, wie viel Unterstützung sie den Kindern geben. Aber auch sehr wichtig, dass die Förderung. Und das Problem ist halt aber bei den öffentlichen Schulen, die müssen alle Schüler annehmen, die kommen. Das heißt, du hast eine Schule in dem Bezirk und wenn es zu viele Kinder sind, hast du extrem volle Klassen. 30, 40 Schüler, was halt sehr kompliziert ist. Y la otra pregunta es, porque en Alemania no es así, lo de los uniformes. ¿En todas las escuelas es obligatorio el uniforme o solo las públicas tienen que hacerlo y las privadas pueden decidir si lo hacen o no? Las privadas pueden decidir si lo hacen o no. Normalmente la educación pública, sin embargo, como es un concepto de hace muchos años, se viene transformando. Normalmente se utilizaba el uniforme de gala, que tenía que ser con pantalón, con falda para las niñas y educación física, ¿cierto? Pero a través de los años los mismos estudiantes han tenido esa demanda porque todas las generaciones se han transformado. Entonces, incluso muchas instituciones públicas ya solo manejan un solo uniforme, ¿cierto? Y en la privada, de acuerdo al enfoque, es que también se decide si se maneja o no el uniforme. Nosotros sí lo hacemos porque nos interesa seguir potenciando la identidad, ¿cierto? Pero de alguna manera solo utilizamos uno porque atendemos a nuestra filosofía institucional, que trabajamos a través del juego, el movimiento, la exploración. Entonces es mucho más cómodo y también consideramos pues, que solo por llevar una indumentaria no se van a adquirir pues, ciertos conocimientos. Entonces lo importante es la comodidad. Und jetzt, wie schon gesagt, ich habe mal gefragt, weil ihr dürft nicht vergessen, dass hier in Kolumbien Schuluniformpflicht ist. Das heißt, die Kinder müssen eine Uniform für die Schule mitnehmen. In den öffentlichen ist es Pflicht. Damals war es noch die Frauen im Rock, also in so einem kleinen Rockanzug und die Jungs mit einer Hose und natürlich auch nochmal Sportkleidung. In den Privaten hat sich das nach und nach geändert. Du kannst eine Uniform machen, so die Kinder hier haben eine Uniformpflicht, wie wir es hier gerade bei meiner Tochter sehen, aber es ist nur eine Uniform. Und wenn sie mal normal kommt, ist es hier kein Problem. Andere private Schulen sagen, es ist gar kein Problem, komm, wie du Lust hast, aber es ist halt immer wieder verschieden. Y la pregunta es, lo que tengo yo, si un niño o la familia no tiene recursos para el uniforme, ¿qué hace la escuela pública? Normalmente la escuela pública pues tiene diferentes alternativas. A veces tiene banco de uniformes, que son uniformes que van donando desde otros estudiantes, pero también ahora hay una norma a nivel nacional que, por ejemplo, una institución pública no puede negarle el derecho a la educación de un estudiante por no tener uniforme. Así antes lo negaban. De escasos recursos o no tiene la posibilidad de adquirirlo, antes podrían decirle, te damos hasta tal tiempo y tienes que venir. Pero ya en este tiempo no lo puede negar, no se puede negar. Also, wie gesagt, dann kam halt die Frage, wenn jemand keine Uniform hat, also natürlich im öffentlichen Bereich. Damals war es so gewesen, hat sie mir gerade erklärt, hast du keine Uniform, hast du Glück, wenn die Schule noch irgendwelche hat, um sie zu geben. Da gab es dann so Spenden. Wenn es nicht gab, wurde dir die Bildung verweigert. Das heißt, du durfst nicht in die Schule gehen, im öffentlichen Sektor. Das hat sich aber jetzt geändert durch neue Reformen, neue Gesetze. Wenn das Kind kein Geld hat für die Uniform, darf es trotzdem rein. Also es ist egal, ob es kein Geld hat oder nicht. Die Schule darf die Bildung nicht verweigern. Das ist halt schon mal sehr, sehr wichtig ist. ¿Y qué te gusta en tu trabajo? ¿Qué es lo que más te gusta? Bueno, sin duda, pues, quienes elegimos el campo de la educación es porque realmente nos apasiona. A veces suena, acá lo llamamos cliché cuando algo es muy repetido, y suena como cliché el hecho de decir que debe ser por vocación, pero realmente esa es la razón. Tenemos que sentir, tenemos que amar esto más que a los niños, es la educación, porque pues creemos que la educación transforma la sociedad, transforma el futuro. Es como el fundamento de la sociedad, mejor dicho, porque más inteligentes los niños, más avanza el país. Más avanza, entonces es creer en la educación, creer en una sociedad mejor. Entonces creo que disfruto todo, ¿cierto? Desde la gestión, desde la planeación, desde el contacto con los niños, desde ese enriquecimiento que tenemos día a día con las familias, con los docentes, entonces creo que lo disfruto todo. Also, das kommt sehr klischeehaft rüber, sagt sie halt, aber sie mag halt alles, was mit der Kinderarbeit zu tun ist, auch dass mit den Kindern reden muss. Und so wichtig ist halt so der Grundbaustein der Gesellschaft ist meistens die Bildung. Weil umso intelligenter oder moderner das Bildungssystem, umso mehr dann moderner die Gesellschaft und besser die Gesellschaft. Also ein sehr, sehr wichtiges Konzept.
Y para, por ejemplo, para fundar una escuela aquí en Colombia, mínimo privada, ¿qué necesitas? Bueno, como privada, realmente hay muchas normas que nos rigen. Debemos tener en cuenta que al libre albedrío no podemos decir simplemente abramos una casa y acá tenemos pues unos estudiantes. De pronto quizás este es el origen de muchas fundaciones, pero si es una institución como tal, debemos regirnos por ciertos lineamientos que tienen que ver con un uso del suelo, que tienen que ver con una licencia educativa para poder determinar hasta qué grados Y también todas las cosas de seguridad. Was man braucht, um eine Schule zu gründen, es gibt halt viele Standards. Also auch wenn du eine private Schule willst, musst du erstmal die Gegebenheiten haben. Ein Stück Land mit einem Haus, was auch wirklich wie eine Schule aufgebaut ist, Sanitäranlagen, auch so eine kleine Krankenstation, die Räume, du brauchst die Leute, die ausgebildet sind, auch die Studium gemacht haben. Natürlich brauchst du auch die finanziellen Mittel. Also es ist nicht so einfach, wie man denkt, man macht irgendwas auf, dann auch die Sicherheitsstandards, du musst die Leute richtig bezahlen können. Also alles Part, also ein Teil davon, was halt wichtig dafür ist. Aquí en el sistema de Colombia, ¿cómo es? Tú tienes la preescolar. Después tienes, aquí es la primaria infancia. Todo el sistema aquí y después viene el bachillerato. Sí. Está bien así. Also du hast Vorschule hier in Kolumbien, dann hast du die Grundschule ähnlich, pero la primaria va de 1 a 5, por ejemplo. Exacto. Acá en Colombia tenemos varios niveles, se llaman niveles de atención. Entonces lo que es la atención de los más chiquiticos, desde bebés hasta los 2 años, digamos que no está digamos, regulada como tal por el Ministerio de Educación, sino por programas más de estimulación, de acompañamiento con la familia. A partir de los 3 años en adelante ya tenemos ese primer nivel pues como de atención, que es la educación preescolar, prejardín, jardín, transición. Luego tenemos la básica primaria, que es de 1º a 5º. Luego tenemos la básica secundaria y la media técnica. Entonces sería de 6º a 9º y 10º y 11 se consideran aparte, aunque lo hagamos en el mismo colegio. Also erzählt gerade, du hast ähnlich wie eine Kabelstube, das sind Kinder, die ein paar Monate bis 2 Jahre alt sind. Dann hast du sowas wie einen Kindergarten und dann natürlich auch noch die Vorschule und dann die Grundschule, die hier in Kolumbien auch von 1 bis 5 geht. So, das, wo wir hier gerade sind, ist eine Grundschule. Dann könnte man sagen, hast du so Bachillerato, das geht so Richtung Abitur, aber du kommst halt darauf an, wie lange du das machst. Dann hast du bis zur 9. Klasse, das wäre dann mehr so Richtung Haupt- und Realschule, und wenn du dann wirklich noch technisch das weitermachen willst, bis zur 11. Klasse hältst du dann ein Abitur. Das ist halt so hier das System hier in Kolumbien. Also hier haben sie auch so einen Schüler, der Autismus hat. Da habe ich halt gefragt, machen die normal im Unterricht, nehmen die da teil oder haben sie einen speziellen Unterricht? Und die Norm, also man probiert, sie immer im normalen Unterricht teilzunehmen. Natürlich hat sie dann eine spezielle Behandlung, wenn es irgendwas komplizierter für sie ist, kriegen sie nochmal eine extra Betreuung. Aber man probiert diese Kinder auch normal in den Unterricht halt, einzubinden, dass sie auch mit der Materie hinterherkommen. Y ahora lo primero que es más complicado, ¿los hijos o los padres? Es una buena pregunta. Bueno, normalmente con los chicos a veces puede ser un fuerte trabajo por el hecho de que están en evolución, de que están en crecimiento, de que están en diferentes facetas y su comportamiento pues cambia de acuerdo a la edad, ¿cierto? Pero normalmente los niños son muy flexibles y se adaptan mucho a las normas en el contexto donde estén. Entonces, si el colegio tiene unos lineamientos, un manual de convivencia, unas normas claras, los niños se adaptan muy fácil a eso. A veces puede ser un poco más complicado porque de todas maneras las familias ven ciertas situaciones desde afuera y no desde acá. Entonces, por esa razón, quizás a veces los diálogos puedan ser difíciles con algunas de las familias, porque no son todas, tenemos familias muy maravillosas, muy comprometidas y que creen en la metodología del colegio. Y familias complicadas como nosotros dos. También. Aquí el ejemplo. Also ich habe mal gefragt, wie immer, was ist komplizierter, die Kinder oder die Eltern? Aber sie hat auch gesagt, die Kinder sind flexibler, die lernen gerne was. Da kann man immer noch gucken, dass sie sich anpassen. Mit den Eltern ist es halt immer wieder kompliziert. Es gibt welche, die sind gut, die kooperieren, und dann komplizierte Eltern wie ich und meine Frau hinter der Cámara, der Scherz wie immer. Y la última pregunta es, ¿qué querías tú, un deseo, qué se puede mejorar el sistema escolar en Colombia? Educativo, Sí, bueno, educativo. no, creo que todos los que trabajamos en educación ya somos muy conscientes de que la sociedad, los niños, la misma educación se está transformando.
pues lo que más deseamos es que todos los que estamos acá inmersos en este mundo de la educación podamos seguir evolucionando a la par para no quedarnos en prácticas, en conceptos arcaicos que ya no van en línea. Modernizar todo, con- ir Entonces, con el tiempo. es seguir evolucionando, seguirnos cualificando, seguirnos formando y capacitando para poder atender las demandas del mundo actual. ¿Cierto? Claramente. Also sie sagt auch, das ist halt wirklich das wichtig, für sie wäre es wichtig. Ich habe die Frage halt gestellt, was sie sich so wünscht für das Schulsystem in Kolumbien. Und da hat sie auch gesagt, dass es auch modernisiert wird, dass man mit der Zeit geht und nicht stehen bleibt, dass man irgendwelche alten Theorien den Leuten beibringt, die nichts bringen, dass man wirklich mit der Zeit geht und auch dass die Lehrer mehr Chancen haben auf eine Extrabildung oder Schulungen. Das wäre auf jeden Fall sehr, sehr interessant. Ahí terminamos. Muchísimas gracias, Adriana. Muchas gracias a ustedes. So, meine Freunde, ich hoffe, es hat euch gefallen, mal so einen kleinen Einblick in die Schule in Kolumbien zu nehmen. Ich hoffe, wenn ihr Fragen habt, die nicht beantwortet wurden in diesem Video, könnt ihr in die Kommentare schreiben, da kann man das alles nochmal kommentieren. Ich habe Hausaufgaben bekommen, die ich jetzt mache. Das dauert noch ein bisschen, ich bin nicht sehr gut in der Schule, darum mache ich YouTube. Nee. Ich hoffe, es hat euch gefallen, das war ein kleiner Einblick. Wenn ihr Fragen habt, kommentieren, liken, abonnieren, das wird mir helfen, weil ich noch ein winzig kleiner Kanal bin. Wenn ihr mehr über Kolumbien sehen wollt und Südamerika, folgen, abonnieren und ich bin raus.